Хирте техника шавӗ кӗрлет. Республикӑра вырма ӗҫӗсем тапраннӑ. Кӑнтӑр енчи районсенчи хуҫалӑхсем яланхилле ӗҫе маларах пуҫӑннӑ. Вырмана чи малтан тухнисен йышӗнче Елчӗк районӗ. Ҫанталӑк типӗ тӑнӑран кӑҫал тухӑҫ сахалтарах пуласси куҫкӗрет. Ҫавӑнпа ӑна май килнӗ таран вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса кӗртмелле. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Глубина лайӑх, семени йӗркеллӗ выртать. Глубина пирӗн ӗнтӗ ҫӗнӗ мӗнпе агрегатпа акнӑ-ха эпир. Леш комплекс, ҫӗнӗ комплекс илтӗмӗр кӑҫал. Ҫавӑнпа акнӑ та кӑна. Ҫавӑнпа та глубина авантарах карӗ пулман. Тарнӑшӗ пӗр пек пырса ӗнтӗ, да? Тарнӑшӗ, да. Тарнӑшӗ лайӑх пулни. Ҫавӑнпа сыхласа хӑварчӗ, наверное, тыррӑн тухӑҫлӑхӗ пулассине. «Прогресс» пӗрлешӳре кӑҫал 5000 ытла гектар ҫӗре тирпейлесе акса хӑварнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% ытларах. Хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ 1600 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, 5000 яхӑн сысна усраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ 350 тонна утӑ тата 5000 ытла тонна сенаж хатӗрленӗ. «Победа» ял хуҫалӑхра 1300 гектар ҫӗре тирпейлесе акса хӑварнӑ. Кунта выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе те пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн кунта 230 пуҫ ӗне. Паянхи куна пирӗн 230 пуҫ. Ну ӗнтӗ пирӗн плансем пур 400 пуҫа ҫитересси. Ну ӗнтӗ паянхи куна эпир 21 литр ытларах сӗт сӑватпӑр. Ӗне пуҫне ӗнтӗ годовой ӗнтӗ пӗлтӗрхи уровеньтен пӑртак кӑна маларах пыратпӑр. Пӗлтӗр ӗне, ӗне пуҫне 7800 литр сӗт суннӑ пулсан ӗнтӗ кӑҫал ӗнтӗ 7000 ҫӗртен иртесшӗн. Предприятире ӗҫлекен ҫӗр ӗҫченӗсемпе Михаил Игнатьев вырмана ӑнӑҫлӑ вӗҫлемелли майсем пирки калаҫрӗ. Кӗрхи культурӑсене акса хӑварма ҫӗр лаптӑкӗсене хатӗрлесси пирки те калаҫу хускатрӗҫ. А вырма ӗҫӗнче паянхи куна вот эсир мӗнле ертӳҫӗсем йӗркелесе яратӑр хӑвӑр специалистсемпе уй-хир ӗҫӗсене, выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнчи ӗҫсене. Ҫавӑнтан килет, мӗнле эсир хатӗрленсе ҫитетӗр хӗле валли, выльӑх-чӗрлӗхе валли апат хатӗрлесси. Елчӗксем пӑрҫа йышши культурӑсене ҫитӗнтерес енӗпе те ҫирӗп ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем палӑртнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Миҫе гектар акатӑр-ши? 100 гектар. 100 гектар? Кашни ҫул Тепӗр пӗр ҫул икҫӗр акасшӑн. Акман хальччен пӑрҫа. Акман эпир пӗрре те. Пирӗн районӗпе акман пӑрҫа. Эп ҫавӑнпа калап. Пухтӑрах акман эп-ха вот. Он нарядка валли акнӑ, 15-20 гектар эпир. Пӑрахнӑ. Ара, вообще ҫулассине хӑраса пӑрахрӗҫ акмашкӑн. Ара, ҫавӑнпа калап, сенаж акаҫҫӗ хӑйсем. Унта урпа пур, викка пур, эс сӗлӗ, все, эс сенаж теҫҫӗ. Там пултӑрӑн каччӑ, ну, пӑрҫа кирлӗ ун ҫинче, сенаж ҫинче. Унта пӗр 40 проценчӗ пӑрҫа кирлӗ. Белок ҫисе курӑр. Ҫӗнӗ йышши техникӑпа ӗҫлеме, мӗнпур технологие пӑхӑнма, паллах, лайӑх специалистсем кирлӗ. Вӗсене тытса тӑма вара пысӑк шалу тӳлемелле. Эсир комбайнерсе тонна ҫапнӑшӑн мӗн паратӑр, куряш? Ну, унта пирӗн пӗр центнер пуҫне 10 килограмм. 10 кило, да? 10% получается, Да, 10%. Да. А укҫа енчен илсессӗн мӗн чухлӗ паратӑр? Укҫа енчен, ну, тӗрлӗрен ҫапнӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӗсем пирӗн 40 50 пин кайнӑ ӗҫлесе Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Энтепе сӗт-ҫу тирпейлекен пӗрлешӳри ӗҫсемпе те паллашрӗ. Энтепе пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Андрей Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр кредит илсе юхӑннӑ фермӑна юсаса ҫӗнетнӗ. Пурӗ халӗ хуҫалӑхра 400 яхӑн шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетеҫҫӗ. Фермӑра выльӑхсене усрама пур услови те пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.